Sombre jour, fatidique jour, funeste jour. Sainte Sophie le cœur au coucher du soleil. Sainte Sophie déserte en ce tragique instant. La basilique semble un tombeau colossal qui bientôt recevra les habitants défunts. Le soleil couche en pleurs, endorant les vitraux. La diffuse clarté filtrée par la coupole tombe ainsi qu'une pluie triste et mélancolique. Sainte Sophie paraît pour le dernier office. Dernier soir, ultime nuit, dernière homélie. Dernier sermon, dernier sacrement. L'on croirait que la Vierge sanglote et que les saints gémissent. Dernier soir, dernier jour, depuis 1000 ans ces pierres, là, ont vu s'incliner les Byzantins fidèles. Constantin, seul, Constantin, grave appesanti, le voici terrassé, vaincu, mais il est grand. 1000 ans ce jour, que furent érigées ces voûtes et piliers, cette nef, cette crypte. Demain, la ville turque avec ses minarets, les ruelles du souk au lieu des avenues. Demain, plus d'hippodromes et plus de basiliques. Dans la nef retentira le nom au nid d'Allah. Sainte Sophie, ruinée, défigurée, détruite. La colonne élevée lors de la fondation roulera sur le sol du forum dévasté. Le croissant flottera sur la ville soumise. Rien ne subsistera de l'ancienne Byzance. Pendant que l'empereur médite sombrement, la foule silencieuse envahit le sanctuaire. Paralysé, prostré par l'immense douleur, Constantin courageux paraît devant le peuple. Douloureux jour, tragique jour, funèbre jour, le soleil pourra-t-il dans le ciel resplendir, les champs de blé germés et les fleurs s'épanouir? Lorsque disparaîtra notre illustre cité. Se peut-il que demain Byzance ne soit plus, né à Roma pourtant, demain ne sera plus. C'est l'enfant Romulus qui tous nous engendra. Pouvons-nous oublier nos lointaines racines? Tu redeviens Byzance en ton dernier instant, la ville de Scipion, de Brutus, de Caton. C'est Rome qui s'effondre au boulet des canons. C'est Rome qu'on meurtrit lorsque tes vaisseaux coulent. C'est Rome qui périt lorsqu'on abat tes murs. Funeste jour, sordide jour, tragique jour. Pourquoi souffrîtes-vous, hoplites héroïques, ce martyr inutile au val des Thermopyles? Dans leur ébe sinistre où vos âmes divaguent, de vos pleurs inondées, vos tuniques sanglantes. Salamine et Platée, vous fûtes vain triomphe. Puisqu'aujourd'hui l'Europe abdique et se dissout, gémissez, gémissez, pleurez, lamentez-vous. L'histoire en cet instant m'anéantit, m'écrase. Je ne m'appartiens plus, mon destin me transcende.
J'assume à travers moi la chute de l'Empire. Quelle main reprendra le flambeau qui s'éteint? Je lance dans la nuit ce pathétique appel. Trois mille ans écoulés jusqu'en ce terme ultime. La reine des cités disparaît à jamais. Pardon, pardon pour ceux qui jadis la bâtirent. Pardon, pardon pour ceux qui jadis la grandirent. Pardon, Justinien, pardon, Julien, Théodose, pour n'avoir égalé votre valeur insigne. Pardon pour les affronts que nous fîmes aux dieux. Que soit maudit le jour quand la prêtresse ultime laissa mourir le feu sur l'autel de Vesta. Je rendrai mon dernier souffle au sommet des remparts. C'est ici, dans ces murs, que bientôt je mourrai, le cœur percé d'un trait, le crâne pourfendu. L'enfant peut-il quitter sa mère agonisante? Par mon dernier soupir, je dirai ton nom, Rome! Gémissement s'échappe de la foule. D'un coup, la vaste nef retentit de clameurs. Et les canons toujours pilonne la courtine.